Tukusikabusya mwancho murigeria soroboti ronde nigono emeroberio yogochengera rituko riokwena nokwebiegwa asa aborokiwa b'esukuru ya Nyakongo egotoka ase ensemo ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira oenekigwa rituko ria rero ase egati yabari baikirana banyare koba bakobasegeta aborokiwa kwegendereria na echisemi chiabo murikito Sophie Oigara namange omuyiga gwokubaye bari tebuya ase amatemo amanene y'ekirasi gya 12 nigokorekana ase skulu y'abamura ya Nyakongo iyo gotoka imeye ward ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira. This is one of the most important events in our school calendar because it provides us with an opportunity to celebrate excellence, recognize hard work, appreciate sacrifice, and renew our commitment. Moyego uyu nigo oikiranwa amona abaibori abana abarai bebirengo ao egati yabo omu MCA we wari ya Gesima Kennedy Nyameino omono oyo korigia ekerogo kyo baseneta bwa Nyamira Tony Muturi. Okwana Tony nigo amochia abarai anene mono bari bakorwa ase county ya Nyamira ase ogotaikirana omuyiga ongabuno oyo igabo gusira tisemi akwerera amaunchuroria arachie gokora ase county eyo iri kwenekia amagenderero etwikana intu unabarai osemia bana ngabakorire merimemia osemia abalimu ngabagenderere okoraiga keroro chinge skuli to ya Nyakongo ere tangaine ase ensemi to ya Nyamira andi kabaya gatatu ase region to ya Nyanza itali magana make ikinege ntekenene tugwentu twensi unabarai kochengera Kennedy Nyameino uyura mu MCA we ward ya Gesima nere tatigiri magega niga soke na kobokera amachigo amaya na koria egira yo guchia kobarimera Egesima bunentere yemo yo kubasira. We want to sink a borehole in this school. They are here monitoring where we can put water. Wakitoka hapa tutaenda huko Nyawiyaju 2 poles tumepata through the national government ambao zitakuja kwa hii ward. Dr. Emilio Gechi uyure omorokia ase University ya Kisii nigo esoke na kogokera amachigu amaya ya boroki w'Abanyakongo asokoira abana bonsi emyeyemo 94 ase university. We celebrate achievement. You've had the results. We have almost 90 A- and above. That is achievement. We registered 525 and we are taking 524. Again, from where I sit, I would call that 100%. Egento kiaretire okogokera obuya bw'ekisemi asarwe segeto gotia sabana bande okora omokia gutwara amaskani n'echimbu chingia bintu birachie gosegeta okora buya asitisemi. Students chose hard work. There is a teacher who guided patiently and a parent who made sacrifices. And above all, a God who gives the strength. Ngoripoteria egetesinekeiga giensoko kureiga ase skuru ya Nyakongo ewodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira nchenkoro kwa Sophie Oigara.